Ытыктабыллаах нэһилиэкпит олохтоохторо, биир дойдулаахтарбыт, нэһилиэкпит чиэһин көмүскүүр, аатын ааттатар суон сураҕырдар күндү спортсменнарбыт! Эһигини бука барыгытын Николай Гаврильевич Пухов аатын сүгэр нэһилиэкпит спортзала 35 сылын туолбут үөрүүлээх үбүлүөйүнэн итиитик-истинник эҕэрдэлиибит уонна спортзал тутуллуоҕуттан бу күҥҥэ диэри үлэтин-хамнаһын ситиһиилэрин туһунан сырдатабыт. Николай Гаврильевич Пухов аатынан спортивнай залбыт 35 сыллаах юбилейынан Курбаан нэһилиэгин олохтоохторун, бэтэрээннэрин, кырдьаҕастарын, эдэр спортсменнарбытын өр сылларга спортзал дириэктэрдэрин, үлэлээн кэлбит дьоннорбутун, тренердэрбитин итиитик-истинник юбилейнай сылынан спортзал 35 сылынан итиитик-истинник эҕэрдэлиибин. Дьаһалтам уонна олохтоохтор ахтар. Лоп курдук 35 сыл анараа өттүгэр 1985 сыллаахха алтынньы 12 күнүгэр Курбуһах нэһилиэгэр республикаҕа суох үчүгэй киэҥ-куоҥ спорт киинин баараҕай тутуута түмүктэнэн үлэҕэ киирбит үөрүүлээх күнэ буолбута. Бу үлүгэрдээх улахан мас тутуу үбүлээһинин Саха АССР тыатын хаһаайыстыбатын миниистирин тутууга солбуйааччыта Семен Иванович Бочкаревы кытта партия райкомун бастакы секретара, Курбуһахтан райсовет советыгар депутат Степан Егорович Васильев кэпсэтэн туттарбыттара. Проегын Лена совхоз директора Охлопков Степан Гаврильевич шефтээх Якут золото проектыыр отделыгар оҥотторбута. Тутуутун отделение бэйэтин күүһүнэн ыыппыта, тутуу салайааччытынан Васильев Гаврил Гаврильевич иккис буолбута. Тутааччыларынан Придесников Гаврил Степанович, Пухов Афанасий Павлович, Окоемов Семен Семенович, Копырин Михаил Михайлович, Васильев Егор Николаевич, Окоемов Егор Николаевич, Пестряков Константин Николаевич, Пестряков Николай Николаевич, Черноградский Василий Алексеевич, пилорамщигынан Амосов Коммунар Андреевич үлэлээбиттэрэ. Хара тыаттан түүннэри-күнүстэри быыстала суох мас киллэриитигэр нэһилиэкпит трактористара Аммосов Михаил Егорович, Ермолаев Василий Петрович, Винокуров Иннокентий Федорович, Нафанаилов Константин Константинович, Курилкин Василий Васильевич, Ермолаев Иван Капитонович, Аммосов Петр Иванович, Аммосов Алексей Алексеевич, Протопопов Иван Порфирьевич, Васильев Николай Филиппович, Пухов Анатолий Михайлович, Бурнашов Николай Гаврильевич, прицепщигынан Амосов Николай Петрович күүстээх үлэни көрсүбүттэрэ. Хаһаайыстыбаннай ньыманан тутуллар буолан тоһоҕотуттан араас тутуу матырыйаалын онтон-мантан көрдөһөн тутуллубута. Манна үөһээ салалтаҕа улахан авторитеттаах сельсовет председателэ Аммосов Петр Николаевич үтүөтэ-өҥөтө улахан этэ. Үлэҕэ киириитигэр спортивнай инвентарынан, араас аппаратуранан, красканан, миэбэлинэн, онтон да атын сэдэх тутуу материалларынан Клавснаб начальнига Аржаков Степан Степанович элбэх көмөтүн көмөтүнэн сиппитэ-хоппута. Маны тэҥэ ол саҕана Урожай общество председателэ, саха дьоно киэн туттар киһитэ Аркадий Михайлович Алексеев элбэҕи көмөлөспүтэ, Урожай күрэхтэһиилэрин ыыппыта. Саал үлэҕэ киирбитин да кэннэ ситэриитигэр-хоторуутугар оччотооҕуга республика салалтатыгар үлэлии олорор биир дойдулаахтарбыт доруобуйа харыстабылын миниистирэ Иван Иванович Местников, республика Знание обществотын председателэ Михаил Николаевич Винокуров, наукалар академияларын профсоюһунан үлэлээбит Егор Михайлович Амосов үтүөлэрин, өҥөлөрүн махтана ахтабыт. Спортзал ситэн-хотон үлэҕэ киириитигэр ордук таһаарыылаахтык техническэй персонал эмиэ үлэлээбитэ. Ол курдук харабыл Охлопков Иннокентий Николаевич, уборщица Васильева Татьяна Афанасьевна сууйан-сотон, кырааскалаан үгүс үлэни көрсүбүтэ, ис оҥоһуутугар талааннаах уус Антонов Николай Федорович биир-биэс хаччыта суох буор-босхо сыратын-сылбатын биэрэн туран уһаммыта. Кэнники сылларга тех үлэһиттэринэн Протопопова Полина Михайловна, Ховрова Саргылана Андреевна, Бурнашова Светлана Иннокентьевна, Копырина Лукерия Николаевна, Местникова Мария Иннокентьевна, Аммосова Анастасия Афанасьевна, Аммосова Анастасия Николаевна, Аммосова Валентина Кирилловна, Пестерякова Татьяна Николаевна, Прелестникова Варвара Ильична үлэлээбиттэрэ. Убаастабыллаах нэһилиэк олохтоохторо, эһигини Ааспыт Улуу Өктөөп бырааһынньыгынан уонна спортзалбыт үлэҕэ киирбитэ 35 сыллаах үөрүүлээх күнүнэн барыгытын эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Бу заала хайдах тутуллубутун ахтар буоллаха маннык. 1982 сыллаахха күһүн тутуу күнүгэр оччолорго управляющайбыт Ноговицын Владимир Михайлович илин бырааһынньык кэмигэр миэхэ этэн турар. Быйыл күһүҥҥүттэн саҕалаан спортзал тутуллар, онно дьэ дьоҥҥун-сэргэҕин булаҥҥын үлэлииргэ бэлэмнэн диэн. Онтон дьэ хотоннор ремоннарын кэнниттэн күһүн кыстык хаар кыдамныы турдаҕына хонтуора ыҥыран ылаллар. Уонна дьэ спортзал үлэтэ хааланар, онон дьэ туохта дьоҥҥун булаҥҥын үлэлээ диэн эттилэр. Оччолорго дьон мэнэ онно ыллын даҕаны хаба тардан ылар киһин суох. Хаппырым Михаил Михайлович биһиккиэн буоламмыт бу билигин зал тутулла турар сиригэр кэлэммит проегын миэхэ эрдэ биэрбиттэрэ. Онон көрөн ханан устуогата түһэр сирин луомунан хаһаммыт, күдьө хаалыгар дылы хаһан оҥхой оҥороммут барытын бэлэмнээн саас 13 сылтан уже паарынан үүттэтэн устуойкатын түһэрэн барбыппыт. Акылаатын маһын куула эбэттэн кэрдибиппит. Акылаатыгар нэһилиэк дьоно элбэх киһи кэлэн соботунньуктаан оҥорбуппут. Акылаатын түһэриитигэр мээрэйин оҥоруутугар строй учаастакка оччолорго үлэлии олорбут Бэстиркэп Николай Николаевич кэлэн күүс-көмө буолбута. Кини мээрэйдэспитэ. Инньэ гынан манна бары көмөлөөммүт кылгас кэмҥэ акылаатын түһэрэн кэбиспиппит. Элбэх мас барбыта. Онно дьэ мас таһыытыгар алдьархай улахан көмөнү хатабыллаах үчүгэй трактористар Алексей Алексеевич Оҥоһоп Черноградскай, Оҥоһоп Михаил Егорович, Пухов Анатолий Михайлович, Ермолаев Иван Капитонович, Нафанаилов Константин Константинович, Курилкин Василий Васильевич курдук дьоннор үлэлээбиттэрэ. Ермолаев Василий Петрович Чэтинник Куруук тракторга оттон оччолорго прицепсигинэн ол иннинэ бастакытыгар эмиэ бэйэтэ трактордаах даҕаны үлэлэспит Омусов Николай Петрович эмиэ итиннэ активно кыттыыны ылбыта. Дьэ тутууга үлэлээбиттэрэ сүнньүнэн аҕыс киһи үлэлээбиппит. Аан бастаан алта киһи үлэлии сылдьыбыппыт. Мин Пестряков Константин Николаевич, Копырин Михаил Михайлович, Баһылайап Окоемов Егор Николаевичтар, онтон нөҥүө сылыгар сааһыгар Передесников Гаврил Степанович, Пухов Афанасий Павлович кэлбиттэрэ. Чэти астаабынан үлэлээбиппит. Салалта өттүттэн өйөбүл баар этэ дуо диэн. Баар этэ диэххэ наада. Управляющайбыт Владимир Михайлович постоянно көмөлөһөр уонна Омоһоп Бүөтүр Николаевич постройком председатель этэ. Кини кырдьык ити этэллэрин курдук аптарытыата улахан буолан техника биэриитигэр, игинигэр уонна материалы булууга игин барытыгар көмөлөспүтэ. Манна хороҕор утарсаннар бу зал маҥан сыыһынан общественнай сүөһүнү аата аргынаҕа диэччилэр мунньахтарга баар этилэр. Оннотон Бүөтүр Николаевич хардарсан төһө да сайыҥҥы өттүгэр дьоммун барытын соботунньукка от үлэтигэр ыллаллар Күһүн, саас уонна кыһын бары толору састаабынан үлэлээммит ровно үс сыл үлэлээн үлэҕэ киллэрбиппит. Оччолорго механизация, техника диэн суоҕун тэҥэтэ куорсуктаах тракторы ол куорсугун үрдэтэммит, онон мас бэрдэрэрбит, онон тугата барыта мас буолан дьиэ кытыытыгар Тиийбэт буолара. Онтон кэлин үрдээбитин кэннэ дьэ пионер кылаан кэлэн онон арыычча абыраммыппыт. Оттон тугун сыандара игин диэн барыта илии буоллаҕа илии үлэтэ. Собуотунньук кырдьык үлэлээбитэ. Кэлин үрдээбитин кэннэ дьэ кырыатын оҥоһуутун үлэтэ баар этэ. Хаамай уустук. Ону мин бэйэм тутуу үөрэҕэр үөрэммит буоламмын тимиринэн, тимир пиэрмэнэн оҥоруохха диэн ол ону Хороҕо, Чараҥҥа, Орлов Николай диэҥҥэ пиэрмэтин оҥотторон саас-айас суох хаалан хаалбытын кэннэ Нафанаилов Константин Константиновы кытта киэн кирэммит суксуруһуннары иккис тоҕуоһунан туох да алдьана-алдьана бадараан оҕону илиибитинэн хаһаммыт карекабыт такка-такка аҕалбыппыт алдьархайдаах уһун пиэрмалар олору улахан бу зал киэнин пиэрмэтин кырааммыт кыайбат көтөҕөн баран төттөрү түһэрэ турар онно нэһииччэ араас албаһы барытын буламмыт тобуламмыт таһаарбыппыт дьэ ол үлэ ыарахана киһи ахтыбат манна ити көрдөххө судургу баҕайытык таҕаары курдук кэлэн баран үөһээ өттүгэр кистэлэн алдьархай элбэх туохтары үөһээ өттө хамсаабат кини оҥоһуулардаах ону кэпсээтэххэ манна киһи кыайан бүппэт аны туран айа сүрдээбитин кэннэ баһаар ыытаммыт ол пиэрмэтин түһэрэн олоҕун тимир лииһинэн халыҥ тимир лииһи антасварканан туттара сылдьан охоноон үтүлүгүнэн кыымы охсуталаан аллараа түһэрэн хоровотто паакыла этэ паакыланы харбаан ылан ити илин өттө барыта кытыастан умайа сыспытын нэһииччэ манна дьэ дьоннор игин сүүрэн кэлэн ити почта үлэһиттэрэ Аана Ильинична игин билигин махтана саныыбын кини хата дьону ыһытаан-хаһытаан таһааран манна бары баар буоламмыт кыл мүччүрүһүйэн турабыт. Чуут уокка былдьатан сыһан турабыт. Оннук дьэ уонна сынньаламмытын да биһиги тутуулар бары эллэхэ эйэлээхтик туох да үлэ чааһын тутуспакка иккилиитэ аһыы-аһыы үлэлээммит кыайбыппыт сынньалаҥ кэммитигэр даҕаны бэрт дьээбэлэр көрдьүөстэр баар буолаллар этэ Рэ Ганя холобурун Охоноону наар хаадьалаан оҕотун ахсаанын ыйытан ыйыттаҕына ыйытан баран ааттарынан ыйыттаҕына Охоноон биири хайаан да итэҕэс этэн иһэр ону күлэр этэ ол Охонооммут аны туран манна лесааттан охтон иккис лесааны курдары түһэн үһүс лесаатыгар тиийэн нэһиилэ иҥнэн ол тухары күлэ сылдьар атын киһи эбитэ буоллар өлөн түһүө эбитэ буолуо Охоноон онно туох да буолбатаҕа тэбэнэн баран туран үлэтин үлэлээбитинэн барбыта оннук аны түннүгүн оҥоруутугар буоллаҕына то үксүн бу ааннары иһин мин бэйэм ачарбааһынан мээрэйдээн сууйбуппут ону түннүгүн тус-туһунан сууйа сылдьан арай Ганя эттэ бу Ганя көр эрэ Охоноон ачарбааһын түннэри тута сылдьан Эдьэмин кыыһырдым уже элбэппиттэр иҥнээбиттэр ити улахан түннүгү ыстанан тиийдим ачарбааһынан тутан көрдүм ону түннэри даҕаны өрө да туппут син биир диэбит курдук тэбис-тэҥ буолан биэрдэ мээрэйбитин оннук буолан турар итинник дьэ онон үс сыл лоп курдук үлэлээммит бүтэрбиппит ити тойон улахан пиэрмаҕа бары ааппыт суруллан турар Бооппо Мэхээлэ сварканан маннык дьон үлэлээбиттэрэ диэн барытын үйэтитэн турар. Онон билигин баар дьону, итэҕэйэ хаалбыт дьону уонна субуотунньугунан үлэлэспит дьону барыгытын көмөлөспүт дьону ким эрэ тугунан эмэ көмөлөспүт дьону барыгытын бу бырааһынньыкпытынан эҕэрдэлээн туран доруобуйаны баҕарабын. Ханнык баҕарар тэрилтэни үлэтин сүрүн хайысхатын сүнньүн булларар, иһин-таһын көрөн-истэн уһун үйэлиир, үлэтин ис хоһоонун байытар, сайыннарар, урууллуур-тэһиинниир, сатабыллаах салайааччылаах эрэ буоллаҕына, тэрилтэ көстүүтэ тупсаҕай, үлэтэ таһаарыылаах буолара саарбахтаммат. Дьэ ол курдук биһиги нэһилиэкпит бу баараҕай тутуулаах спортзалыгар бастакы директорынан Бурнашов Василий Егорович. Онтон салгыы Костромин Василий Петрович. Черкашин Петр Петрович. Окоемов Николай Александрович. Аммосов Николай Николаевич. Окоемов Алексей Николаевич. Пухов Василий Семенович. Аммосов Василий Васильевич үлэлээбиттэрэ. Билигин директорынан 2010 сылтан күн бүгүнүгэр диэри Пухова Марфа Софроновна үлэлии сылдьар. Билигин спортзал директорынан үлэлээбит Алексей Николаевич Окоемов ахтыытын истиэҕиҥ. Күндү курбаалахтаахтара. 2020 сылга быйыл биһиги спортзалбыт 35 сылын туолар. Ону бастакы көҕүлээһинэн оччотооҕу совхоз директора Пухов Николай Гаврильевич көҕүлээһинэн баһаар үбүлүнэн хамнастара төрөөн Гаврил Гаврильевич Баһылайап бригадата бүлдээх улахан тутууну оччолорго аахай үрдүнэн суох мас улахан икки этээстээх спортзал биһиэхэ 1985 сыллаахха үлэҕэ киирбитэ. Онтойбу быйыл 35 сыла. Онон эһэтин бу курбаалаах таахтарын барытын бу сүдү улахан бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Оччолорго кытык даҕаны бу зал дэндэйэн туох даҕаны ханна да тыа иһигэр оннооҕор куоракка маннык мас тутуу тутулла илик кэмигэр Николай Гаврильевич бэйэтин көҕүлээһининэн совхоз дириэктэрэ бу үбүлээн былаан туттарбыта. Онон да бу улахан даалбыт үлэҕэ киирбитэ 35 сыла. Онно эппитим курдук Гаврил бригадата үрдээх үчүгэйдик үлэлээбиттэрэ. Оччолорго биһиэхэ оскуолаҕа Ханьар филиала уонна тустуу филиала баар этэ. Биһиги оччолорго ити Дьугурап оскуолатыгар биир музей буолан турар залга дьарыктанар этибит. Кыраҕа диэн Мааппыт былааны баата баат, сабыыта таҥас, онтубут быыла сиилэ суох төһүйдээх буолар. Онтон дьэ тустуу залга, хаҥа залга киирбиппит, хаҥа көбүөргэ. 1985 сыллаахха Дьокуускай куоракка Союз күрэхтэһиитэ буолбута. Онно Николай Гористаах хасытынна, хасытын төлөөннөр, оччотооҕу спорткомитет бэстэһэ протокол Андрей Андреевич сүүрэн-көтөн барытын төлөөн, массыына булаан. Биһи ровно күрэхтэһии кэнниттэн мин уолаттарбын илдьэ киирэн кыра уолаттарбын оччолорго тустаах дьон уолаттар Ермолаев Наум, Омосов Максим, Васильев Борис, Омосов Степа тустууга эрэ таарыйа киирэн онно барытын күрэхтэһии кэмигэр өссө бүтэ хомуйаммыт чөмөхтөөн Быдьыгы сүрдээх элбэх Үөһээ Бүлүүлээх, Сунтаардаах эмиэ биһи хаччыбытын төлөөбүт диэн ким урут ылан барбыт ол ыла курдук балаһыанньалаабыт. Инньэ сарсыарда үс саастан быһа массыына аҕаламмыт улуустааммыт совхоз сыаханы үчүгэй Урал массыына биэрбит улахан баай кузовтаах. Онно толору тиэйэммит бары тиэллэн таххаммыт ити саҥа даабыта тэлгээн Уура бу наһаа кэттитиэр эбитэ дохааҕар дуу заал аһыллыыта уура мааппыт тэргэн аһатарга. Онон ити бу үрдээх улахан эбитэ буолбута. Онтубут 35 сыл уура ааҕа оҕуста. Онон ити бу манна директордаабыт, аан бастакы директорын баһылай Егорьевич Бурнашов этэ. Туох да заалбыт миэбэлэ, ол бу тренажер иһин бөҕө кэлбитэ. Үчүгэй баҕайыта киэҥ-куоҥ. Онтон да кэнники бу сылларга Мааппа Апровна эмиэ үрдээх сүдүк үлэлии сылдьар. Билигин да бу залбыт үлэлии турара биһигини бу кырдьаҕас үлэһиттэр сүрдээҕин үөрдэр. Онон бу залга үлэлээбит, директордаабыт, ийэ дьоҥҥо бараргытыгар доруобуйаны, үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Онон уонна бу залбыт өссө да үлэлии турдун. Оччотооҕуга нэһилиэккэ агитзонанан үлэ үчүгэйдик ыытыллара. Онон республиканскай, районнай күрэхтэһиилэр Курбуһах спорт залыгар кииннэнэн ыытыллаллара үгүс этэ. Нэһилиэк дьоно-сэргэтэ онно олус көхтөөхтүк кыттара. Ол курдук спортсменнары түһэрии, күрэхтэһиигэ кыттыы. Биир даҕаны субуота өрөбүл күрэхтэһиитэ суох ааспат этэ. Оччолорго физкультура учууталларынан Раиса Николаевна Попова, Леонид Петрович Сакварс, Степан Степанович Алексеев, Иван Семенович Филиппов, филиал тренердэрэ Иннокентий Филиппович Мигалкин, спорт маастара Гаврил Павлович Окоемов, Власий Павлович Дегтярев араас секциялары үлэ кэнниттэн салайан үлэлэтэллэрэ. Нэһилиэкпитигэр бастыҥ спортсменнар үүнэн-сайдан тахсалларыгар олук уурбуттара. ГТО норматын сорох күн көрүҥнэргэ нэһилиэнньэттэн, совхоз рабочайдарыттан тутуу ыыталлара. Манна ол кэмҥэ агитзоналар үлэлэрэ үчүгэйдик ыытыллаллара. Ол иһин элбэх араҥа хабыллара. Манна оччотооҕу физкультура учууталлара, хайыһар филиалын, тустуу филиалын тренердэрэ ыыталлара. Ордук үчүгэйдик Троева Раиса Николаевна, Мигалкин Иннокентий Филиппович, Окоемов Николай Александрович, Окоемова Раиса Николаевна кыттыһаллара. Ордук маассабайдык саас хайыһарга, хайыһарга ГТО нуорматын тутуу оҕолору таһынан рабочайдар, дояркалар, араас тэрилтэ үлэһиттэрэ туттарар этилэр. Хайыһары тиэйэ сылдьан Окоемовкаҕа, Балаҕаннаахха кытта тутар эбиттэр. Эрдэ баран хайыһар суолун үктээн, араас плакаттары ыйаан, бэйэтэ эмиэ туһугар күрэхтэһии курдук буолара. Уус Күөлүгэр наһаа элбэх нэһилиэнньэ кыттар этэ. Хайыһар үрдүгэр саҥа турбут кырдьаҕастар эмиэ бааллара. Оҕуннахтарына трасса тула туран туруоран, анньан, үтэн финишка аҕалаллара. Эмиэ туспа көр-күлүү буолан күрэхтэһиини сэргэхситэрэ. Ону таһынан спортивнай разряд тутуута эмиэ туспа үлэ-хамнас буолара. Кэнники сылларга физкультура учууталларынан, тренердэринэн Охлопков Василий Васильевич, Окоемов Алексей Николаевич, Теркашин Петр Петрович, Гуляев Николай Михайлович, Тордуянов Владимир Иванович, Пухова Марфа Софроновна, Григорьев Спартак Николаевич, Аммосов Гаврил Гаврильевич, Васильев Никита Борисович оҕолору уонна нэһилиэк спорка көхтөөх ыччаттарын түмэн дьарыктаан, нэһилиэккэ, улууска, республикаҕа, Россия таһымыгар тиийэ күрэхтэһиилэргэ кыттыыларыгар кыах биэрбиттэрэ. Асталлаах Курбуһах нэһилиэгин Уус Күөлүн олохтоохторо спортивнай зал үлэҕэ киирбитэ 35 сылынан барыгытын ол кэмҥэ үлэлии сылдьыбыт киһи буоларым быһыытынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Бу кэмҥэ 83-86 сылларга интернат оскуолаҕа хайыһар филиалыгар тренердээбитим. Икки сыл профком председателинэн нэһилиэк сэбиэтин депутатынан, сэбиэт солбуйааччытынан үлэлээбитим. Онон бу кэмнээҕи үлэни-хамнаһы балачча билэбин. Бу тутууга Баһылайап Гаврил Гаврильевич салайааччылаах тутуу биригээдэтэ күүскэ үлэлээбитэ. Манна нэһилиэк общественноһа барыта кыттыһан күүс-көмө буолбута. Ол иһигэр оскуола оҕолоро эмиэ кыттыспыттара. Мин ону сырдатыахпын баҕарабын. Биригээдэҕэ 85 сыллаахха үөрэх кэнниттэн Пухов Вася, Васильев Алеша, Амосов Артур, Бурнашов Коля, Бурнашов Ганя, Терентьев Павлик үлэлэспиттэрэ. Үлэбитин ыһыахтыыр сир сүүрэн дорожкатын оҥоруттан саҕалаабыппыт, грейдеринэн таттаран футбольнай площадкатын устунар, үрдүгү устунар ону ямалары, ядро быраҕар секторы, хоту өттүгэр икки волейбольнай площадканы, баскетбольнай площадканы, 200 метрлээх лыжероллернай бетонунан кутан дорожканы, трибунаттан соҕуруу диэки многоцелевой гимнастическай перекладиналары оҥорбуппут. Онно сварщигынан Протопопов Иван Порфирьевич көмөлөспүтэ. Массыына көлүөһэлэринэн сүүрэр барьердары истиэнкэ оҥорбут истиэнкэ оҥорбуппут уонна өссө икки киһи тэҥинэн оонньуур быраҕар городки площадкатын оҥорбуппут. Бүтэһигэр стадиону ыһыахтыыр сири тула баҕана туруораммыт уот тардыбыппыт. Онон дьарыктанарга Күһүн, күһүн хойутуу хараҥарбытын кэннэ дьарыктанарга условия оҥорбуппут. Бу сылдьаммыт өссө пилорамаҕа бараммыт, элбэхтэ мас хайыттарбыппыт. Манна Омоһоп Коммунар Никитич пилорамщик этэ. Муоста маһын уонна чараас хаптаһыннары хайҕан аҕала-аҕала зал таһыгар кыстаан курдубуппут. Өссө быыһыгар Харалаайы таһыгар окко нэдиэлэни быһа баран субботникка сылдьыбыппыт. Зал аһыллыытыгар үрдүн буорун кутууга, ханапаакыга, кырааскалааһыҥҥа эмиэ оҕолор кыттыспыттара. Онон бу уопсай народнай тутуу этэ. Уонна тыа сиригэр бу маннык улахан объектары тутуу бастакынан саҕалаабыппыт биһи республикаҕа. Ол иһин Центр Союзтан Россияттан кэлбит проверка Аркадий Михайлович Рожай председатель дьэ кэлэн көрөн сүрдээҕин сөҕөн-махтайан нэһилиэнньэ тыа сиригэр спорду сөбүлүүр, сэҥээрэр эбит диэн сыаналаан барбыта. Онон бу спортивнай зал үлэлээн аһыллан нэһилиэнньэҕэ улахан өҥөнү, үтүөнү оҥорбута элбэх. Кырбаһах дьоно эһэргэтэ урукуттан спорка, үлэҕэ-хамнаска көхтөөх улууска урутан инники күөҥҥэ сылдьыбыттара. Ол темпэлэрин бу зал нөҥүө дьарыктанан улуус да хамаандатыгар, республика да хамаандатыгар кыттан элбэхтик көмүскээбиттэрэ. Инникитин даҕаны көмүскүөхтэрэ диэн эрэнэбин. Онон түмүккэ барыгытыгар үчүгэй үлэни, доруобуйаны ситиһиилэри баҕарабын. Бары доруобай буолуоххайын. Нэһилиэкпит спортивнай залыгар спортка кыахтаах дьоммут сыл аайы көрдөрүүлэрин тупсарыыга дьарыктанан, үүнэн-сайдан иһэллэр. Ол курдук Уус Алдан комплекснай спартакиадатыгар 10 улахан нэһилиэктэрин кытта күөн көрсөн, 10 көрүҥ күрэххэ ситиһиилэрин билиһиннэрэбит. 2006 үһүс, 2007 бастакы, 2008 үһүс, 2009 үһүс, 2010 иккис, 2011 үһүс, 2012 бэһис, 2013 иккис, 2014 иккис, 2015 иккис, 2016 үһүс, 2017 үһүс, 2018 төрдүс, 2019 төрдүс миэстэлэри ылары ситиспиппит. Күндү биир дойдулаахтарбын, курбаахтары бука барыгытын спортивнай залгыт аһыллыбыта 35 сылынан истиҥник итиитик эҕэрдэлиибин. Кырдьаҕас спортсмен быһыытынан. Эдэр эрдэхпинэ Курбуһах Мүрү оскуолаларыгар үөрэнэ сылдьан Благовещенскай куоракка мединститукка студенныы сылдьаммын спордунан улаханнык дьарыктаммытым. Волейболга Саха АССР үөрэнээччилэрин ортотугар соҕотоҕун бастакынан республика сборнайа киирэммин ити 1955 сыллаахха этэ, тохсус кылааска үөрэнэр этим. Магаданынан, онтон Хабаровскайынан баран волейболга күрэхтэһэн кэлбитим. Благовещенскайга медицинскэй институкка үөрэнэ сылдьан түөрт сыл устатыгар таптыыр спордун көрүҥэр волейболга сборнайга сылдьыбытым. Первый разрядтаах волейболист буолбутум. Онтон кэлин Амур уобалаһыгар түөрт сыл устатыгар ыарахан атлетикаҕа, штангаҕа түөрт төгүл чэпчэки ыйааһыҥҥа түүрдүн аҕыс киилэлээххэ уобалас чемпиона буолбутум. 1963 сыллаахха алтыс курска үөрэнэ сылдьаммын Москва куоракка Россия медицинскэй студеннарын ортолоругар Ыарахан ыарахан атлетикаҕа, штангаҕа күрэхтэһэн үһүс бириистээх миэстэни ылбытым. Онно Советскай Союз спордун маастарын нуорматын икки аҥар киилэнэн кыайан толорботоҕум. Икки бастакы көрүҥҥэ жимҥа уонна рывокка толорбутум. Үһүс көрүҥҥэ толчокка икки аҥар киилэни кыайан тиийбэтэҕим. Тоҕо итини барытын кэпсээтин диэтэххэ, ити киэптээһин да, киэргээһин да буолбатах, ити олоххо чахчы буолбут түгэн. Онон этиэхпин баҕарабын, спордунан дьарыктаныы ити улахан дьол, улахан кыдьык эдэр киһиэхэ. Ол иһин доруобай, чөллөөх олохтоох буолуу бу спорт төрдүө төрдө силиһэ. Онон бука барыгытын спортунан утумнаахтык, үчүгэйдик дьарыктаныы диэн ыҥырабын. Үтүө күнүнэн убастабыллаах нэһилиэк олохтоохторо! Быйылгы дьылга биһи нэһилиэккэ өлбөх юбилейнай дааталар бааллар. Ол гынан баран бу улахан ыарыы хамсык туран хаалан бэлиэтээһин онлайн тиэрэс дьону түмпэккэ буолан эрэр. Онтон биир саамай күүтүүлээх уонна бэйэбит өрө тутар юбилейнай даатабыт бу зал тутуллубута 35 сыла Курбуһах нэһилиэгэр Сардаҥа холкуоска Курбуһах отделениетыгар зал тутуллубута 35 сылын туолла. Бу залы тутууга сүрүн улахан оруолу совхоз директора Пухов Николай Гаврильевич бэйэтэ үптээн совхоз эбиттэн көрөн-истэн уонна Урожай общество председателя Алексеев Аркадий Михайлович кини туохтан өйөөн управляющай Омуса Петр Николаевич бу тутууну дьоҥно көҕүлээн тутуулаханнык түргэнник саалламмыта диэххэ наада. Зал тутуутун кэлбит барбыт дьоннор көрө-истэ сылдьаннар хуманнык тутуу Саха сиригэр мас тутууга суох диэтилэр. Аркадий Михайлович бэйэтэ манна хасса да кэлиһэртэ. Ол кэлиһэрдэн бу үчүгэй тутууну, үйэлээх тутууну үчүгэйдик көрө-истэ, дьоҥҥо-сэргэҕэ хара көлөһүннэрин, сатабылларын дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэ гына үйэлээх гына тута сатаан диэн этэн турар. Үлээбит уолаттар күн бүгүн дьоһурохторо суохтар. Пилорамщигына үлээбит коммунал Андрей биһи убаастыыр тылбыт ветеран Төбүлүн хох курдук сылдьар. Бригадирдэрэ Васильев Гаврил Гаврильевич, тутааччылар Егор Николаевич Окоемов уонна Баһылайап Егор Николаевич итака одноклассниктар билигин бааллар. Ототто дьэ хомойуох иһин бу биһи оттубутугар суохтар. Бу зал тутуутугар тутуутун кэнниттэн уонна туохха нэһилиэккэ улахан социальнай экономическай сайдыы барбыта диэн киһи олох күүскэ киинсэ. Тоҕо диэтэххэ, манна улахан залга дьон, сэргэ, оскуола оҕолоро бары да өрө көтөҕүллэн туран успуордунан дьарыктаммыттара. Анараа кыра икки этээстээх туохха оскуолаҕа зал кыра буолан көстүбүтэ сразу икки заллаах тутуу бу Уус Алдаҥҥа хуоҕан кэриэтэ этэ, кэптэниэ баара. Онон дьэ манна улахан күрэхтэһиилэр, улахан эрчиллиилэр, улахан түмсүүлэр барбыттара. Уонна Курбуһах нэһилиэгэ бу отделениета спортивнай ситиһиитигэр улахан суолу-ииһи хаалларбыта диэххэ наада. Дьэ уонна биһи көлүөнэ, оччотооҕу көлүөнэттэн ити хаацкаларга да көрдөххүт буолуо, олох өрө көтөҕүллэн туран оскуола оҕолоро хас биирдиилэрэ дьэ манна кылааһынан буор кутуутуга, халампаахыга, туохха барыта үлэлэспиттэрэ. Бу тутууга атын сиртэн мас кэлиитэ билиҥҥи курдук суох, барыта бэйэбит дьоммут олохтоох маһы кэрдэн, өһүөтүн бүлүөрдээх уһун өһүөлэри бэйэлэрэ булан туппуттара уонна ааттарын-суолларын хааллардылар диэн киһи олох кыбыстыбакка этэр кыахтаах. Уонна биһиги бу курбуһахтар тутааччыларбыт атын нэһилиэктэртэн, атын улуустартан уратыбыт диэн тутуубут үйэлээх эбит. Ону тоҕо не диир эбиккин диир буоллахха, билигин Дьөгүөрөп оскуолата диэн ааттанар оскуола өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн соҕотох хаалла, действующай ол это үлэлии турар оскуола маһа хайдаҕын даже билииппэ кэйэн киирбэт гына сарыылаах тутуутун көрө сылдьабыт. Аны бу спортзалбыт тутуута хайдахтаах курдук туохтук улахан гына тутуллан, дьип-дьап курдук күн бүгүҥҥэ этэҥҥэ турарыттан биһиги эмиэ наһаа үөрэбит. Спорка сыһыаннаах бары эдэр ыччаты, кырдьаҕас көлүөнэни, ветеран спортсменнары, ыалдьааччылары бу үтүө өрөгөйдөөх юбилейинэн ититик истинник эҕэрдэлээн туран спорт ситиһиитэ уһумантан кынаттанан нэһилиэкпит аатын ааттата турдун диэххэ наада. Ол онно кырдьаҕас оччотооҕу эдэр сылдьыбыт көлүөнэ күн бүгүн аҕыйах сыыппараны эттэххэ сүүрүүгэ уонна туха кырдьаҕастар спартакиадаларыгар 21 нэһилиэктэн 11 улахан нэһилиэккэ өрүүтүн инники күөҥҥэ үһүс иккис миэстэ сылдьаллар. Сүүрүүгэ сэттэ төгүл Уус Алдаҥҥа бастаатылар. Онон бу көлүөнэ холобура бу көлүөнэ итинники күөҥҥэ сылдьыыта эдэрдэргэ олох холобур эрэ буолан наада. Аны волейболга биһи ыччаттарбыт сүүрбэккэ төгүл улууска бастаабыттара, республика призер буолбуттара элбэҕи кэрэһэлиир. Онон да курбуһахтар спортивнай характарбыт, өйбүт-санаабыт барыта инники көлүөнэҕэ бэриллэн, бу спортивнай үлэ саҥардыллан өссө күүһүрэн иһиэн баҕарабын. Уонна дьоммутугар-сэргэбитигэр билиҥҥи кэмҥэ доруобай олоҕу, чөл олоҕу, спордунан дьарыктанын, зарядката оҕорун, табахтан аккаастанын, ити хамсык кэмигэр хаамыы-сиимэ хайаан да наада диэн уонна уһуннук дьоллоохтук олорон дьоммутугар-сэргэбитигэр күүс-көмө буолан сылдьыахайын диэн этибин. Дьоллоох оргулаах буоллун. Билигин нэһилиэкпит спортзалыгар 10 көрүҥҥэ 10 спортивнай федерация үлэлии олорор. Ол курдук чэпчэки атлетика федерацията. Федерация салайааччыта Протопопов Семен Иванович. Бу көрүҥҥэ биһиги ветеран спортсменнарбытын улахан республиканскай улуснай күрэхтэр кыайыылаахтарын Иван Винокуровы, Владимир Тордуяновы, Николай Бурнашову киэҥ тутта ааттыыбыт. Нэһилиэкпит хамаандата улуустааҕы күрэхтэһиилэргэ куруук бириистээх миэстэни ылары ситиһэр. Ол курдук, бастыҥ сүүрүктэринэн буолаллар. Элбэх республиканскай күрэхтэһиилэр кыайыылаахтара, Манчаары күрэҕин кыттыылаахтара Мирослав Күннэй Бурнашовтар, Николай Охлопков, республика улуус күрэҕин кыайыылаахтара Сергей Гуляев, Михаил Гуляев, Николай Пестеряков, Егор Наумов. Федерация күүһүнэн бу көрүҥҥэ биллиилээх марафониспыт Саквар Леонид Петрович аатынан аһаҕас республиканскай кыһыҥҥы кросс үрдүк таһымнаахтык ыытыллар. Волейбол федерацията салайааччы Придесников Алексей Гаврильевич. Волейболга нэһилиэкпит уолаттарын хамаандата Уус Алдан улууһун сүүрбэ төгүллээх чемпионнарын үрдүк ааты ылары ситистилэр. Бу уолаттарбыт чаҕылхай ситиһиилэринэн киэн туттабыт. Хамаанда бастыҥ оонньооччуларынан буолаллар элбэх республиканскай, улууснай күрэх кыайыылаахтара, Бастыҥ охсооччу, бастыҥ быраҕааччы, бастыҥ оонньооччу анал ааттар хаһаайыннара Степан Алексей Придезниковтар, Семен Окоемов, Гаврил Охлопков бу улууспут күүстээх хамаандата буоларын туоһулаан, тыа сирин бастакы волейболистарын күрэҕэ Сахава чэрчитинэн ыытыллар күрэхтэр биһиги спортзалбытыгар ыытыллыбыттара. Волейболга кыргыттар хамаандалара элбэх республиканскай, улуснай күрэхтэр кыайыылаахтара. Хамаанда бастыҥ оонньооччуларынан буолаллар Лукерия Иванова, Анна Барахсина, Елизавета Исакова, Матрена Филиппова, Ирина Портнягина, Марфа Ефимова. Өр сылларга оонньообут ветеран волейболисткаларбытынан Раиса Окоемованан, Елизавета Бочкареванан, Светлана Гуляеванан, Наталья Тимофееванан, Марфа Пухованан киэн туттабыт уонна махтана ааттыыбыт. Рычим, как львы, бросаясь в бой, внушая страх. Как знак фортуны взревут трибуны, И вновь победа в наших собственных руках. Волейбол не только спорт, а это значит, хоть умри, но мяч прими и не иначе. Волейбол игра умов, волейбол ты пот и кровь, волейбол ты наша вера и любовь. Волейбол не только спорт, а это значит, хоть умри, но мяч прими и не иначе. Волейбол игра умов, волейбол ты пот и кровь, волейбол ты наша вера и любовь. Мас рестлинг федерацията, салайааччы Бурнашов Николай Николаевич. Бу көрүҥҥэ үрдүк ситиһиилээх Курбуһах нэһилиэгэр бастакы мадьыны маастар Степан Колодезников, тренер Семен Бурнашов буолаллар. Хамаандабыт улууска ыытыллар күрэхтэргэ өрүү инники күөҥҥэ сылдьар. Бастыҥ мадьыныларбыт дьахталларга Елизавета Аммосова, Елизавета Захарова, Агафья Васильева, Октябрина Жиркова, эр дьоҥҥо Александр Дегтярев, Семен Бурнашов, Истафий Алексеев буолаллар. Хапсаҕай федерациятын салайар Григорьев Спартак Николаевич сыллата ыытыллар Уус Алдан улууһун хапсаҕайга бастыыр иһин күрэххэ бириистээх миэстэлэри ылары ситиһэбит. Бу көрүҥҥэ нэһилиэкпит аатын чиэстээхтик көмүскээн кэлбит ветеран хапсаҕайдьыттарбытын ааттыыбыт. Сергей Татариновы, Павел Амосовы, Аял Бурнашову, Степан Амосовы, Егор Амосовы. Хамаандабыт бастыҥ хапсаҕайдьыттарынан буолаллар тустууга спорт маастара Никита Васильев, элбэх улуснай республиканскай күрэхтэр кыайыылаахтара Спартак Григорьев, Айсен Копырин, Василий Черкашин, Гаврил Амосов, Егор Амосов, Егор Алик Нафнаиловтар, Степан Алексеев, Сергей Иванов. Хамаандабыт тыа сирин хапсаҕайдьыттара проегынан ыытыллыбыт республиканскай күрэххэ олус үчүгэйдик, ситиһиилээхтик кыттыбыттарын астына ахтабыт. Саахымат дуобат федерациятын салайар Егоров Петр Петрович. Саахымат дуобат көрүҥнэригэр биһиги солбуллубат хамаандабыт. Кэккэ сылларга улууспутугар ыытыллар араас күрэхтэргэ ситиһиилээхтик кыттан кэллилэр. Күүстээх саахыматчытыбытынан буолаллар Саргылана Избекова, Алексей Васильев. Өр сылларга оонньообут ветераннарбытынан Власий Дегтярев, Татьяна Васильева, Петр Ховров, Петр Егоров буолаллар. Дуобат көрүҥэр өр сылларга ситиһиилээхтик оонньоон нэһилиэктэрин көмүскээн кэллилэр Сидор Окоемов, Иван Окоемов, Светлана Иванова, Екатерина Оконешникова. Остуол тенниһин федерациятын салайар Аммосов Николай Васильевич. Сылын аайы улууспутугар ыытыллар остуол тенниһин күрэҕэр биһиги хамаандабыт бириистээх миэстэттэн түспэт. Өр сылларга нэһилиэктэрин чиэһин көмүскээбит теннисистэрбит Николай Аммосов, Геннадий Пестряков, Марфа Пухова, Екатерина Оконешникова буолаллар. Республиканскай улуснай күрэхтэр кыайыылаахтара бастыҥ теннисистэрбитинэн Федор Окоемов, Ариан Аммосов, Сима Васильев, Алена Стручкова ааттаналлар. Гиревой спорт федерациятын салайар Аммосов Василий Васильевич. Бу көрүҥҥэ киэҥ тутта ааттыыбыт элбэх республиканскай күрэхтэр чемпионнарын, Россия аһаҕас чемпионатын кыайыылааҕын Иннокентий Окоемовы, Манчаары күрэҕин иккис призерын Елизавета Аммосованы, үһүс призерын Алгыс Егоровы. Бу көрүҥҥэ хамаандабыт улуустааҕы комплекснай күрэххэ өрүү инники күөҥҥэ сылдьар. Хамаанда бастыҥнарынан Елизавета Захарова, Валентин Аммосов, Станислав Васильев, Олег Винокуров буолаллар. Күүстээх салайааччы, тэрийээччи, элбэх республиканскай, улууснай күрэхтэр кыайыылааҕа, ветеран спортсмеммыт Василий Васильевич Аммосов көҕүлээһининэн аан бастаан биһиги нэһилиэкпитигэр пауэрлифтиҥҥэ улууснай аһаҕас күрэх ыытыллыбыта. Республикабыт ааттаах-суоллаах бастыҥ спортсменнара кэлэн кыттыыны ылбыттара ыччакка холобур буолбута. Остуол оонньууларын Хабылык хаамыска федерациятын салайар Веревкин Рудольф Иванович. Бу көрүҥҥэ республиканскай улуснай күрэхтэр кыайыылаахтара республиканскай категориялаах судья Веревкин Рудольф Иванович, элбэх улуустааҕы күрэхтэһиилэр кыайыылаахтара, ветеран спортсменка Винокурова Анна Михайловна чиэстээхтик көмүскээн нэһилиэк аатын ааттаталлар. Прикладной спорка нэһилиэкпит күүстээх ветеран спортсмена Василий Васильевич Аммосов ситиһиилээхтик кыттар. Ол курдук от охсуутугар республикаҕа бастыыр иһин күрэхтэһиигэ бастакы миэстэни ылан анал бирииһинэн Сентай тракторынан наҕараадаламмыта. Элбэх республиканскай мас суорутун күрэхтэригэр кыайыылааҕынан ааттаммыта. От охсуутун дьахталларга күрэҕэр Елизавета Аммосова бастакы миэстэни ылары ситиспитэ. Ытыы федерациятын салайар Амосов Ариан Васильевич бу көрүҥҥэ киэн тутта ааттыыбыт Россияҕа бастыыр иһин күрэхтэһиигэ чемпион үрдүк аатын ылбыт элбэх республиканскай күрэхтэр кыайыылаахтарын Ариан Амосовы, ветеран спортсменнарбыт Петр Петрович Протопопов, Окоемов Николай Александрович, Семен Федорович Винокуров, Гаврил Гаврильевич Васильев, Мария Михайловна Бурнашова сылын аайы ыытыллар улуустааҕы ветераннар спартакиадаларыгар нэһилиэктэрин аатын чиэстээхтик көмүскүүллэр. Нэһилиэкпит ытыыга хамаандата улууска ыытыллар күрэхтэргэ ситиһиилээхтик кыттар. Бастыҥ ытааччыларынан Гаврил Аммосов, Егор Аммосовы ааттыыбыт. О спорт, эдэр саас эрчимэ, дьон-норуот эрэлэ, күүс-санаа ырааһа, дьулурҕан дьаныар түмүгэ. Күндү дьоммутугар-сэргэбитигэр, эрэллээх спортсменнарбытыгар баҕарабыт уҕараабат дьулууру, эстибэт эрчими, чөл туругу, уйгулаах олоҕу!